Yo maté a mi padre la noche en que le confesé que amaba a un hombre. No con un cuchillo ni con veneno, sino con palabras que se clavaron en su pecho como astillas de vidrio. Y él me devolvió el golpe con un silencio que duró años. Aquella confesión no fue un acto de valentía, sino de desesperación. Porque en Valencia, donde el sol quema la piel y las mentiras se evaporan como el rocío del Turia, ya no podía fingir más. Y entonces, en ese instante, supe que el verdadero asesinato era el de nuestra familia. Destrozada no por mi deseo, sino por su rechazo a nombrarlo. Me llamo Sergio. Tengo 28 años y vivo en un piso viejo del barrio del Carmen, donde las calles estrechas huelen a azahar en primavera y a orina de gato en verano. Mi madre murió cuando yo tenía 15. De un cáncer que se la comió despacio, como un lobo invisible royendo los huesos. Desde entonces, mi padre, Manuel, y yo hemos sido un dúo improbable, él. El carpintero viudo con manos callosas y un bigote que parecía tallado en roble. Y yo, el hijo que estudiaba Bellas Artes en la Universidad de Valencia, soñando con pintar lienzos que capturaran la luz dorada del Mediterráneo. Pero debajo de esa fachada de padre e hijo unidos por la pérdida, bullía un secreto que me carcomía las entrañas: yo era gay. Y cada mirada furtiva a un chico en la Plaza de la Virgen era un recordatorio de que mi vida era una mentira andante. Óscar entró en mi mundo como una ráfaga de viento del este, siroco caliente que arrastra arena del desierto. Lo conocí en una exposición en el IBAM, donde yo colgaba mis cuadros abstractos, llenos de rojos furiosos y azules profundos que gritaban lo que mi boca callaba. Él era curador invitado. Un madrileño de 32 años con ojos verdes como las aguas del Golfo y una sonrisa que desarmaba defensas. Tu obra huele a Valencia, me dijo esa noche, mientras bebíamos cañas en un bar de Rusafa. A ese mar que te ahoga y te salva al mismo tiempo. Hablamos hasta el amanecer. De Goya y de Lorca. De cómo el exilio interior es peor que el de un país entero. Al día siguiente, me besó en el portal de mi casa. Y supe que era él, el que rompería el dique. Pero el amor, en una ciudad como Valencia, no es solo besos robados en la Ciutat de les Arts. Es un campo minado. Mi padre empezó a notar mis ausencias. Las noches que volvía con el olor a sal y a sudor ajeno en la piel. ¿Estás cambiado, Sergio? Me espetó una mañana mientras desayunábamos pan con tomate en la cocina, con la radio sintonizada en Radio Valencia emitiendo fallas y paellas como si el mundo no tuviera grietas. Yo desvié la mirada hacia la ventana, donde el skyline de la ciudad de las ciencias brillaba como un espejismo. Es el trabajo. Mentí. Pero él no era tonto. Manuel había perdido a mi madre. Y ahora temía perderme a mí. No por amor, sino por el vacío que dejaría. La Vica CH empezó a acumularse como nubes antes de una gota fría. Óscar y yo nos veíamos en su piso en el Cabanyal. Un ático con vistas al mar donde podíamos ser libres, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. Risas que resonaban contra las vigas de madera. Planes de futuro que incluían mudarnos a Barcelona o incluso a Madrid. Lejos de las miradas juzgadoras de mi padre. Pero cada vez que volvía a casa, el peso de la doble vida me aplastaba. Cocinar para Manuel. Escuchar sus quejas sobre los clientes que no pagaban. Fingir interés en las mujeres que él mencionaba como posibles salvavidas para su soledad. Deberías conocer a la hija de Pepe. La del taller. Me decía. Y yo asentía, con el estómago revuelto.
imaginando cómo le explicaría que mi corazón ya latía por otro. Una noche de otoño. Con el viento ululando por las fallas pasadas. Todo se tensó. Mi padre llegó tarde del taller, oliendo a serrín y a vino de la bodega. Se sentó en el sofá, con una cerveza en la mano. Y me miró fijo. «Hay algo que no me cuentas. ¿Hijo?» Su voz era grave, como el rumor de las olas rompiendo en la Malvarrosa. Yo estaba pintando en el salón, el pincel temblando en mi mano. Un lienzo a medio terminar de un hombre ahogándose en luz. «No es nada, papá», respondí. Pero él insistió, con esa terquedad valenciana que no admite medias tintas. «Eres mi sangre. Si hay una mujer, dímelo. Si es un problema de dinero, lo resolvemos». Su preocupación era un puñal disfrazado de cariño. Porque en el fondo, intuía la verdad y la temía más que a la muerte. Me tragué las palabras. Como siempre. Esa noche, solo en mi habitación, con el cuadro de Óscar, su rostro, sus ojos mirándome desde la pared. Lloré en silencio. Lloré por la madre que ya no estaba para mediar. Por el padre que me amaba pero no me conocía. Por el amor que crecía en mí como una enredadera salvaje, asfixiándome con su belleza. Valencia, con sus jardines del Turia convertidos en pulmón verde. Me parecía entonces un pulmón ahogado, aire puro por fuera, humo por dentro. Y supe que el silencio no duraría. Algo tenía que romperse. Y cuando lo hiciera, el estruendo sería ensordecedor. Los días siguientes fueron un lento envenenamiento. Óscar notaba mi distancia. Mis mensajes evasivos. «Ven a Cabanyal. Déjate llevar». Me escribía. Y yo iba. Pero con el alma partida. Hacíamos el amor con urgencia. Como si cada caricia fuera la última. Pero después, en la quietud, él me preguntaba, ¿cuándo le dirás a tu padre? No puedes vivir así, Sergio. Y yo, con la cabeza en su pecho, escuchando el latido de su corazón como un tambor de guerra, respondía, pronto. Mentira. El miedo era un animal acorralado en mi pecho, arañando para salir. Entonces, el destino intervino con su ironía cruel. Mi padre conoció a Carmen, una viuda del mercado central, con risa ronca y manos que olían a azafrán. La trajo a casa una domingo, con una paella casera que humeaba en la mesa. Sergio, esta es Carmen. Podría ser algo bueno para nosotros. Su voz temblaba de esperanza. Y yo vi en sus ojos el fantasma de mi madre desvaneciéndose. Cenamos en silencio. Yo forzando sonrisas. Ella contando anécdotas de sus hijos dos. Ya casados. Viviendo en Alicante. Una familia es lo que nos mantiene a flote, dijo ella. Y mi padre asintió. Como si esas palabras fueran un salvavidas. Aquella noche, mientras lavaba los platos, mi padre me puso una mano en el hombro. Podríamos ser una familia de nuevo. Hijo, Carmen tiene un buen corazón. Y sus chicos podrían ser como hermanos para ti. Su ilusión era un mazazo. Yo, con las manos en el agua jabonosa,
Sentí el primer crack en mi armadura. ¿Hermanos? ¿Familia? Cuando lo que yo anhelaba era gritar que mi familia ya era Oscar. Que mi amor no cabía en moldes ajenos. Pero callé. Como el cobarde que era. Y dejé que el resentimiento se acumulara. Gota a gota. Hasta formar un océano de rabia. La llegada de Carmen fue como una marea alta que inundaba mi vida sin piedad. Al principio. Eran visitas esporádicas, domingos de paella. Paseos por el jardín botánico donde ella señalaba flores exóticas y mi padre reía como no lo hacía desde la muerte de mamá. Yo participaba. Asintiendo a sus charlas sobre recetas valencianas y el precio de las naranjas en el mercado de Colón. Pero por dentro. Cada sonrisa era una puñalada. Oscar. En nuestras noches robadas. Se impacientaba, tu padre tiene derecho a rehacer su vida. Pero tú también. No puedes ser el mártir eterno. Él no entendía, para Oscar. Madrid era un hervidero de bares gays y manifestaciones orgullosas. Pero Valencia. Con su fachada de fiesta eterna en falas. Fogueres. La Virgen en las procesiones. Ocultaba un conservadurismo que se pegaba a la piel como la humedad del Golfo. El DNN crecía en capas. Como las cebollas en la huerta valenciana. Mi padre empezó a hablar de mudarnos todos juntos a un piso más grande en Benimaclet. Cerca de la universidad donde yo daba clases particulares de dibujo. Imagina, Carmen cocinando. Sus hijos visitando. Tú con espacio para tus cuadros. Su entusiasmo era infantil. Casi tierno. Y por un momento. Me conmovía. Pero luego recordaba las noches en que él me había enseñado a tallar madera. Sus manos guiando las mías. Y como nunca me había preguntado por mis sueños más profundos. Papá. No sé si estoy listo para eso. Le dije una tarde. Mientras lijábamos una mesa en su taller del barrio de Jesús. Él se detuvo. El polvo flotando en el aire como nieve sucia. La vida no espera. Sergio. Tu madre se fue. Y no quiero que nos vayamos nosotros también. Arrastrados por el vacío. Esa frase me persiguió como un eco en las bóvedas de la lonja de la seda. El vacío. Sí. Era exactamente eso lo que sentía yo. Un hueco en el pecho donde debería estar la aceptación. Oscar y yo discutimos por primera vez en su ático, ¿estás dejando que él dicte tu vida? ¿Y si Carmen se entera? ¿Y si sus hijos son homófobos de manual? Él tenía razón. Pero la rabia se volvió contra mí. Es mi padre. ¿Qué quieres? Que lo eche a la calle. Golpeé la pared. El eco resonando contra el mar invisible. Oscar me abrazó. Sus labios en mi cuello murmurando lo siento. Y hicimos el amor con una ferocidad que rayaba en el dolor. Como si quisiéramos grabarnos en la piel del otro para no olvidar. Pero la presión no cesaba. Carmen empezó a insinuar, Sergio. Eres tan guapo. Seguro que tienes novia. Deberías traerla un día. Sus palabras. Dichas con la inocencia de quien no sabe. Eran como sal en heridas abiertas. Mi padre reía. Mi chico es un artista. No tiene tiempo para eso. Pero en sus ojos brillaba la esperanza de una nuera. ¿De nietos? De una normalidad que yo sabotearía con mi mera existencia. Empecé a evitar las cenas. Pretextando exposiciones o clases nocturnas. En realidad. Vagaba por las torres de Serranos al atardecer. Subiendo a las almenas para mirar la ciudad extendida como un tapiz de luces y sombras.
preguntándome si valía la pena el sacrificio. Una noche de invierno. Con la niebla del Turia envolviendo las calles como un sudario. El Vika CH alcanzó un punto de no retorno sutil. Volví temprano del taller. Y los encontré en el salón, mi padre y Carmen. Besándose con una ternura que me revolvió el estómago. No de celos. Sino de envidia pura. Cruda. Cuando sería mi turno de besar a Óscar a la luz del día. Sin escondernos en áticos o callejones del Carmen. Me retiré a mi habitación. Pero el ruido de sus risas filtrándose por la puerta era insoportable. Saqué el teléfono y marqué a Óscar. Ven. Ahora. Él llegó en taxi. Y en la oscuridad de mi cuarto. Con mi padre a metros de distancia. Nos amamos en silencio. Mordiéndonos los labios para no gemir. Fue profanación y salvación a la vez. Un acto de rebeldía que me dejó temblando. Al día siguiente. Mi padre me confrontó en la cocina. Con el café humeando en las tazas. Anoche oí ruidos. ¿Tienes a alguien aquí? Su tono era acusador. No curioso. Yo negué con la cabeza. El corazón martilleando como un tambor fallero. Solo un amigo. Él me miró largo rato. Sus ojos los mismos que los míos. Castaños como la tierra valenciana buscando la mentira. No me mientas. Sergio. Si es una mujer. Bien. Pero sí es. Otra cosa. No terminó la frase. Pero el otra cosa colgaba en el aire como una guillotina. Esa pausa fue el primer corte. Superficial pero sangrante. Empecé a notar cómo me observaba, en la mesa. Cuando cortaba el pan, en el taller. Cuando me inclinaba sobre la madera. Su amor se torcía en sospecha. ¿Y el mío? En culpa. Óscar intentaba anclarme. Hablemos con él. Juntos. Pero yo lo postergaba. Temiendo que Valencia, con su sol implacable, iluminara demasiado pronto lo que yo quería mantener en penumbra. Las semanas se volvieron un ciclo vicioso, mañanas de fingir normalidad con mi padre y Carmen. Tardes de pasión con Óscar. Noches de insomnio donde soñaba con escapar a las playas de Cullera. Solo con el mar como testigo. Mi pintura cambió, los rojos se volvieron sangre. Los azules abismos. Vendí un cuadro en una galería de Ruzafa. Sombras en el azahar. Y el dinero me dio una ilusión fugaz de independencia. Pero el padre en mí. El que aún amaba a Manuel pese a todo. Me retenía. Entonces. La DNN explotó en un susurro. Carmen anunció que se mudaría con nosotros en un mes. Y mi padre. Radiante. Me abrazó, seremos felices. Hijo. Una familia de verdad. Sus palabras fueron el detonante. Esa noche. Solo en el balcón. Con la ciudad de las ciencias parpadeando a lo lejos como un sueño roto. Llamé a Óscar. Necesito verte. Mañana. En el Puente de las Flores. Él accedió. Sin preguntas. Caminamos por el Turia seco. El antiguo cauce convertido en río de recuerdos. Y le conté todo, el beso sorpresa. Las insinuaciones. El miedo. Él me tomó la mano. Allí. A la vista de Jaggers y familias. Y dijo, díselo tú. O lo hago yo.
Su coraje era un espejo de mi cobardía. Y por primera vez, odié no ser más como él. Regresé a casa con el estómago en nudos. Mi padre estaba en el salón, viendo un partido del Valencia CF. Cerveza en mano. Me senté a su lado. El ruido del estadio en la tele como un rugido lejano. Papá. Hay algo que debo decirte. Mi voz salió ronca, como arena en la garganta. Él apagó el volumen. Me miró. Dime. Y entonces, las palabras brotaron. Un torrente, amo a un hombre. Se llama Óscar. Y no voy a esconderme más. El silencio que siguió fue un abismo. Su rostro palideció, las venas en su cuello hinchándose como raíces enfurecidas. Mientes, murmuró. Pero sabía que no. Se levantó, tambaleante, y salió dando un portazo. Yo me quedé allí. El partido reanudado en mudo, sintiendo como el mundo se contraía a un punto de dolor puro. El silencio posterior a mi confesión fue un monstruo vivo, devorando los días como un incendio lento en la albufera. Mi padre no me dirigió la palabra durante una semana entera, desayunábamos en extremos opuestos de la mesa. Sus ojos fijos en el periódico. El mío en el vacío de la taza de café. Valencia seguía su ritmo, el mercado central bullendo de vendedores gritando, frescos. Fresquísimos. Las bicicletas serpenteando por el carril bici del Turia. Pero en nuestro piso, el aire era espeso, cargado de palabras no dichas. Carmen. Ajena al principio. Notaba la tensión, todo bien. Manuel. Sergio parece distante. Él gruñía un nada. ¿Y ella? Con su pragmatismo de viuda valenciana, continuaba con sus planes de mudanza, midiendo cortinas imaginarias en las ventanas. Yo, meanwhile, me hundía en un limbo de culpa y alivio. Culpa por haber roto el frágil equilibrio que nos unía. Alivio por haber soltado el peso que me aplastaba el pecho. Óscar era mi salvavidas, nos veíamos a diario en su ático, donde el mar se extendía como una promesa infinita. «Lo has hecho», me decía, besándome la frente mientras preparaba una fideuá con el humo subiendo en espirales. Ahora él tiene que procesarlo. Pero el processing de mi padre era un desierto árido. Una noche, lo oí en su habitación, sollozando bajito un sonido gutural, como un animal herido. Me partió el alma, quise entrar, abrazarlo, explicarle que mi amor por Óscar no le quitaba nada, que era expansión, no sustracción. Pero el umbral se convirtió en barrera. Y me quedé en el pasillo, lágrimas silenciosas rodando por mis mejillas. La Vica CHAM se convirtió en rutina asfixiante. Empecé a trabajar más horas en la galería de Ruzafa, colgando cuadros de artistas locales que hablaban de identidad y pérdida. Ironía cruel. Mis amigos pocos, pero leales, como el pintor catalán que bebía vermú en el Café de las Horas, me animaban. En Valencia somos más abiertos de lo que crees. Sergio. Mira el orgullo del Carmen. Pero sus palabras rebotaban en mi piel como guijarros en el mar. Porque el problema no era la ciudad, sino la sangre, mi padre, con su bigote canoso y sus manos que olían a barniz. Representaba todo lo que Valencia conservaba bajo su sol radiante en la familia nuclear. El honor macho. El qué dirán de los vecinos en las verbenas.
Carmen se mudó un viernes de marzo. Con cajas de libros y una maleta de sueños. El piso se llenó de su presencia, el aroma a alioli en la cocina. Risas que filtraban bajo las puertas. Planes para reformar el baño. Mi padre revivió. Como una planta regada tras sequía, la besaba en la mejilla. Le traía flores del mercado de la Unión. Pero conmigo. El muro era impenetrable. Una vez. Mientras cenábamos paella de conejo. Arroz suelto como mis nervios. Él carraspeó, Carmen. Sergio tiene un amigo especial. Su voz era neutra. Pero el subtexto era veneno. Ella parpadeó. Confundida, especial. ¿Compañero de trabajo? Yo intervine. Voz temblorosa, es mi pareja. Carmen. Óscar. El tenedor de ella se detuvo a medio camino. Oh. Vaya. Eso es. Moderno. Su reacción fue tibia. Como el agua de la fuente de la Plaza de la Reina. Pero en sus ojos vi la piedad. Y eso dolió más que el rechazo. Óscar insistía en conocerlos. No pueden ignorarte para siempre. Organizamos una cena, yo cociné. Una fideuá negra con tinta de calamar. Plato valenciano que teñía los labios de oscuridad. Llegó con una botella de vino de Utiel Requena. Su sonrisa como un faro en la tormenta. Mi padre lo saludó con un apretón de manos seco. Carmen con un beso en la mejilla demasiado efusivo. La charla fluyó torpe, el tiempo. El Valencia CF perdiendo contra el Madrid. Los precios de la gasolina. Óscar. Con su carisma madrileño. Intentó romper el hielo, Sergio me ha hablado de su taller. Manuel. Debe ser fascinante tallar madera que dure siglos. Mi padre murmuró un gracias. Pero sus ojos eran puñales. Clavados en cómo Óscar rozaba mi mano bajo la mesa. La cena terminó en desastre sutil. Cuando Óscar se fue, mi padre explotó en la cocina. Mientras lavábamos platos. Esto no es normal. Sergio. ¿Qué dirá la gente? ¿Qué herencia le dejarás a nadie? Sus palabras eran balas. Cada una impactando en mi carne. Es mi vida. Papá. ¿No ves que te quiero igual? Pero él negó con la cabeza. Lágrimas en los ojos, te quiero. Pero esto. Esto me mata. Carmen. Desde el salón. Fingía no oír. Pero su silencio era complicidad. Esa noche. Solo en mi cama. Con el rumor del tráfico de la Gran Vía. Sentí el primer atisbo de odio, no hacia él, sino hacia mí por haber esperado tanto. Los días se volvieron un ciclo de humillaciones veladas. Mi padre empezó a invitar a sus amigos del taller a cenar. Hombres rudos con chistes sobre fútbol y mujeres. Lanzándome miradas que decían pobre chico. Una vez. Uno de ellos. Borracho de cerveza. Soltó, Sergio. ¿Y tú? ¿No pillas una novia? La risa colectiva fue un latigazo. Mi padre cambió de tema. Pero no me defendió. Óscar. Al enterarse. Enfureció, déjalo todo. Ven a vivir conmigo. La idea me tentaba imaginarnos en Cabanyal. Desayunando en la playa. Pintando al amanecer. Pero el lazo filial era cadena. El ápice del DNN llegó en Pascua.
con las procesiones de la Semana Santa llenando las calles de incienso y tambores. Mi padre anunció: Carmen y yo nos casamos en junio. En la Basílica del Santo Cáliz. Quiero que seas mi padrino. Su voz era un ruego disfrazado de orden. Yo. En el jardín del Real, donde paseábamos como antaño. Sentí el mundo girar. ¿Y Óscar? ¿Lo invito? Él palideció: esto es familia. Sergio. No. ¿Eso? Y eso fue la gota. Grité. Por primera vez, Óscar es mi familia. Tú lo estás destruyendo. La gente nos miró. Pero en Valencia, los gritos son parte del paisaje. Él se fue. Espalda encorvada. Y yo me quedé allí. Entre naranjos en flor. Ahogándome en azahar amargo. Óscar me recogió esa noche. Me llevó a la playa de la Patacona, donde las olas lamían la arena como lenguas compasivas. Es hora de elegir, me dijo. Su mano en mi nuca. Elegir. La palabra era un abismo. Regresé a casa al alba. El piso vacío, ellos en misa temprana. Y encontré una nota en la mesa: hablaremos esta noche. No huyas. Mi corazón latió con esperanza traicionera. Pero cuando volví, el hablar fue un ultimátum envuelto en lágrimas: Carmen y yo empezamos de cero. Si quieres quedarte, acepta que esto nosotros es lo primero. Deja a ese hombre. O vete. El silencio que siguió fue el más profundo. Me miró, esperando que cediera. Como siempre. Pero algo en mí se quebró. No con ruido, sino con un chasquido interno. Como una rama seca bajo el pie. No me iré, dije. Voz firme por primera vez. Pero tú tendrás que lidiar con quien soy. Su rostro se descompuso. Y supe que el turning point había llegado: no era la confesión, sino esta resistencia quieta, la que lo confrontaba con su propio vacío. El ultimátum de mi padre fue el borde del precipicio. Y yo, en lugar de retroceder, me asomé al abismo con los ojos abiertos. Aquella noche, después de sus palabras: deja a ese hombre o vete, el piso se convirtió en un campo de batalla invisible, donde cada mueble era un testigo mudo y el tic-tac del reloj en la pared un countdown a la ruptura. Me encerré en mi habitación. El lienzo a medio terminar mirándome con acusación. Y llamé a Óscar. Ven. Todo se ha ido al infierno. Él llegó en minutos. Su presencia un bálsamo en medio del caos. Y entre sollozos, le conté el veredicto. Sus brazos me envolvieron. Su aliento en mi pelo: no elijas solo por él, Sergio. Elige por ti. Pero elegir era un lujo que no podía permitirme aún. La mañana siguiente. El desayuno fue un ritual de hostilidad: mi padre con los ojos enrojecidos. Carmen sirviendo café con manos temblorosas. Yo removiendo el azúcar sin probarlo. Nadie mencionó la noche anterior. Pero el aire vibraba con ella. Como el zumbido de un enjambre antes de atacar. Salí a la calle. El sol de Valencia golpeándome la cara como una bofetada. Y caminé sin rumbo por el ensanche. Pasando por el ágora donde exposiciones efímeras prometían redención. En un banco del parque de cabecera. Me senté y lloré. No por pérdida,
sino por el peso de lo inevitable. Mi vida, que había sido un tapiz de medias verdades, se deshacía hilo a hilo. El Vince LN no fue un estallido, sino una implosión lenta. 2 días después, mi padre trajo papeles del notario, un contrato para el piso nuevo en Benimaclet, con mi nombre incluido, pero con una cláusula implícita en su mirada si aceptas las reglas. Carmen, tratando de mediar, me dijo en privado, dale tiempo. Sergio. El amor de un padre es como el Guadalaviar, profundo, pero a veces turbio. Sus palabras eran amables, pero huecas. Ella era la nueva esposa, no la confidente. Esa tarde, en el taller, mi padre me pidió ayuda con una mesa de boda irónicamente, para un cliente gay que no ocultaba nada. Mientras lijábamos, el polvo levantándose como niebla, él rompió el silencio, no lo entiendo. Hijo, ¿por qué tú? ¿Qué hice mal? Su pregunta fue un puñetazo al hígado. ¿Mal? Nada. Es quien soy. Papá. Como tú eres carpintero. Yo amo a hombres. Pero él negó. Lágrimas surcando surcos en el serrín de su rostro, Dios no lo quiere así. La familia es hombre y mujer. Carmen me da eso. Su fe. Esa católica valenciana de misas en la catedral y crucifijos en las paredes. Era su escudo. Yo quise gritar que Dios, si existía, no medía amores con reglas humanas. Pero las palabras se atascaron. En cambio, salí del taller, el martillo cayendo de mi mano con un clan metálico que resonó en mi alma. Óscar me encontró en la playa del Saler, donde las dunas se extendían como olas petrificadas. Tu padre quiere una familia nueva. Y tú eres el estorbo. Sus palabras eran crudas, pero necesarias. Hicimos el amor allí, en la arena, con el viento azotando y el mar rugiendo aprobación. Pero fue un adiós disfrazado de pasión. De vuelta en Cabanyal, él empacó una maleta pequeña, vente conmigo. O quédate y muere por dentro. Su ultimátum era amor. No amenaza. Pero me aterrorizaba. Esa noche, solo en su ático, miré Valencia desde la terraza, las luces de la Marina Real danzando en el agua. Y sentí el primer vértigo de la caída. El fondo llegó un domingo de mayo, con el calor pegajoso anunciando el verano. Mi padre organizó una comida familiar en la huerta de un amigo, en la Ribera Alta, con Carmen y sus hijos de Alicante presentes. Ellos, un chico y una chica en sus 30, eran la imagen de la normalidad, el ingeniero. Ella maestra, con anillos matrimoniales brillando al sol. La mesa rebosaba de gazpacho, conejo al horno, tarta de almendras. Yo llegué tarde. Óscar no invitado. Y el ambiente era un pantano. Sergio, cuéntanos de tu arte, dijo la hija de Carmen. Pero mi padre intervino, mejor hablemos de futuro. El piso nuevo. La boda. Sus palabras eran granadas. Entonces, el estallido, uno de los hijos, el ingeniero, soltó un chiste homofóbico sobre esos maricas del orgullo. Risa general. Menos mía. Mi padre no lo detuvo, al contrario. Palmoteó la espalda del tipo. Algo se rompió en mí.
Me levanté. Plato intacto, disfruten. Yo no pertenezco aquí. Salí al huerto. Naranjos cargados de fruta madura goteando jugo como sangre. Mi padre me siguió. Vuelve. No hagas una escena. Pero la escena ya era yo. Temblando de rabia, tú la estás haciendo. Quieres borrarme por tu nueva familia. Óscar es mi vida. Y tú lo odias sin conocerlo. Él me miró. El sol en sus ojos haciendo brillar el sudor como lágrimas. Vete entonces. Si eliges eso. No hay sitio para ti. Sus palabras fueron el empujón final. Caí de rodillas en la tierra fértil. El polvo pegándose a mi piel. Y lloré como un niño no por dolor, sino por la claridad cegadora. El secreto estaba expuesto. El amor nombrado. Y el precio era el exilio. Telit. Me quedé allí hasta el atardecer. El grupo dispersándose en murmullos. Mi padre yéndose con Carmen en el coche. Sin mirar atrás. Óscar me recogió al anochecer. En la carretera polvorienta. Se acabó. Le dije. Subiendo al taxi. Él no preguntó, solo me abrazó. Y en el trayecto a Valencia. Con las luces de la A7 desfilando como estrellas caídas. Sentí el vacío, no de pérdida, sino de renacimiento forzado. El abismo me había llamado. Y yo. Por fin. Respondí. El exilio de la huerta fue el prólogo del Cao Trao. Un preludio donde el dolor se condensaba en determinación fría. Regresé al piso esa noche. No para reconciliarme, sino para reclamar lo mío. La puerta se abrió con un chirrido acusador. Y allí estaba Carmen. Sola. Removiendo una olla en la cocina. Sergio. Tu padre está en el bar. Dijo que no vuelvas. Sus ojos, rojos de llanto contenido, eran un espejo de mi propia fractura. No me voy sin pelear. Respondí. Voz ronca como el graznido de las gaviotas en la malvarrosa. Subí a mi habitación. Empaqué una bolsa con lo esencial: pinceles, lienzos enrollados, la foto de mamá en su boda. Pero no todo, algo en mí se negaba a cortar del todo. Óscar me esperaba en su ático. Velas encendidas contra las ventanas empañadas por la brisa marina. Quédate aquí. Mañana buscamos algo nuestro. Su abrazo era ancla. Pero mi mente bullía con lo no dicho. Esa noche. No dormimos, hablamos hasta el alba. De cómo Valencia, con su pulso de fiesta y fe, podía ser cruel con los que no encajaban en su ritmo. Tu padre no es el villano, murmuró Óscar, trazando círculos en mi espalda. Es un hombre asustado. Tenía razón. Pero el perdón no era inmediato, era un fuego que necesitaba avivarse. El Cao Trao no fue un grito en la plaza, sino una confrontación en las sombras del hogar. Al día siguiente, mi padre regresó del taller temprano, oliendo a trementina y derrota. Yo estaba en el salón, pintando furiosamente un retrato de Óscar, su rostro. Ojos desafiantes. Labios entreabiertos como una invitación al caos. La puerta se abrió. Y él se detuvo en el umbral, viendo el lienzo. «Quémalo», dijo. Voz quebrada. «Quema esa abominación». Sus palabras fueron el detonante.
Me levanté. Pincel en mano. Pintura roja goteando como sangre, no. Esto es mi verdad. Tú quieres una familia nueva. Bien. Pero no a costa de borrarme. Él avanzó. Rostro contorsionado por una tormenta interna, te estoy salvando. De la vergüenza. De la soledad. Carmen y yo. Podemos darte hermanos. ¿Estabilidad? Su ilusión era patética. Un castillo de naipes bajo el sol valenciano. Carmen entró entonces. Atraída por los gritos. Y se interpuso, Manuel. ¿Basta? Es su vida. Pero él la apartó. Ojos fijos en mí, elige. O te quedas y olvidas a ese. O te vas para siempre. El para siempre fue un trueno. Recordé las noches de niño. Él contándome cuentos de caballeros y dragones en el balcón. El Turia seco abajo como un foso. Ese hombre ya no existía, el rechazo lo había devorado. Entonces, lo dije, lo que nunca había dicho. Lo que me había carcomido como ácido. Te odio por esto. Papá. Por amarme a medias. Por querer moldearme como una de tus maderas. Óscar me ama entero. ¿Y tú? Tú solo quieres un hijo que no te avergüence. Mis palabras fueron flechas. Y vi cómo impactaban, su rostro se desinfló. Rodillas flaqueando hasta sentarse en el sofá. Manos cubriendo el rostro. Dios mío. ¿Qué he hecho? Lloró. Sollozos roncos que sacudían su cuerpo fornido. Y por un instante. Quise consolarlo. Pero no, el Cao Trao demandaba honestidad brutal. Has intentado imponer una familia que no es la nuestra. Y yo resisto. No me voy por ti, me quedo por mí. Carmen. Lágrimas surcando su maquillaje. Me tocó el brazo, dale espacio. Pero el espacio era lo que siempre habíamos tenido. Y ya no bastaba. Salí al balcón. El skyline de Valencia extendiéndose, la questia roja brillando como un dedo acusador. Y grité al vacío, soy gay. Y lo digo en voz alta. No había vecinos para oír. Pero el eco en mi pecho fue liberación. Mi padre no salió, se quedó allí. Roto. Mientras yo llamaba a Óscar, ven. Es ahora. Él llegó. Y juntos. En el salón cargado de historia. Enfrentamos lo inevitable. Mi padre levantó la vista. Ojos hinchados, no puedo. No lo acepto. Su confesión fue el clímax quieto. No de violencia. Sino de rendición. Entonces. Yo sí puedo vivir sin tu aprobación. Respondí. Tomando la mano de Óscar. Pero te quiero. Papá. Siempre. Salimos del piso. Bolsa al hombro. El portazo un punto final. En la calle del Carmen. Con el bullicio de bares y terrazas envolviéndonos. Besé a Óscar bajo un farol. A la vista de transeúntes indiferentes. Valencia nos vio. Por fin. Y no se derrumbó. El Cao Trao no resolvió nada, dejó heridas abiertas. Pero también espacio para la verdad. Caminamos hacia Cabanyal. El mar llamándonos. Y supe que el verdadero clímax no era la pelea. Sino la voz que. Por fin. Había roto el silencio. Los días posteriores al Cao Trao fueron un limbo de libertad frágil.
Como caminar sobre dunas movedizas en la playa de Gandía. Óscar y yo nos instalamos en su ático de El Cabanyal. Un nido temporal con vistas al puerto donde los barcos pesqueros regresaban al amanecer. Cargados de promesas salinas. Pintaba en la terraza. Lienzos que ahora capturaban luz cruda, azules del Golfo mezclados con rojos de ira residual. Figuras entrelazadas que gritaban aceptación. «Estás renaciendo», decía Óscar, sirviéndome un café solo. Fuerte como el carácter valenciano. Pero el renacer dolía, cada pincelada era un rasguño en la herida de la familia perdida. Mi padre no llamó. Una semana se convirtió en 2. El silencio un vacío que se expandía como la marea baja. Carmen. En un gesto de decencia. Me envió un mensaje, está mal. Sergio. Habla con él. Pero el orgullo, o el autoprotección, me retenía. Valencia. Meanwhile. Seguía indiferente, el mercado del Cabanyal bullendo de mariscos frescos. Las falleras ensayando en plazas sombreadas. El metro traqueteando hacia el centro como un pulso constante. Óscar me arrastraba a la vida, cenas en el Negrito. Donde pedíamos rabas y vermú, paseos por el Rusafa multicultural. Donde grafitis queer adornaban muros como manifiestos. Mira. Me decía. Señalando un dibujo de 2 hombres besándose bajo la luna. Esta ciudad te abraza si la dejas. La Chalan llegó en fragmentos. No en avalancha. Primero. Una exposición en el Centre del Carme, vendí huellas en la arena. El retrato de Óscar en la playa. Y el dinero nos dio un depósito para un piso propio en Malasaña, ¿no? Espera. En Blasco Ibáñez. Cerca de la uni. Para no huir del todo. La crítica local lo alabó, un grito valenciano de identidad queer. Luminoso y lacerante. Leerlo en Levante EMV fue catarsis, por primera vez. Mi arte no era secreto. Sino eco público. Luego. El precio que mi padre pagó se reveló en capas. Una tarde de junio. Con el calor ondulando el asfalto. Recibí una llamada de un vecino del barrio de Jesús, tu padre está en el hospital. Un infarto leve. El mundo se detuvo. Corrí al clínico. El tráfico de la ronda un borrón. Óscar al volante mascullando respira. En la sala de espera. Carmen me abrazó. Rostro demacrado, se enteró de tu exposición. Se puso pálido. Murmuró, mi hijo. Luego. El dolor. Su voz era un puente frágil. Entré a la habitación, él yacía. Tubos en brazos. Ojos cerrados. Tomé su mano. Callosa aún, papá. Abrió los ojos. Y en ellos no había rabia. Solo fatiga infinita. Lo siento. Susurró. Quise. Imponer. Pero tú. Resiste con dignidad. Esas palabras fueron el bálsamo. No un perdón grandioso. Sino un reconocimiento humilde. Te quiero. Dije. Y él asintió. Lágrima rodando, y yo a ti. Todo. No mencionamos a Óscar. Ni la boda pospuesta. Ni el piso en Benimaclet. Pero en ese silencio nuevo. Había espacio. Salí. Óscar esperándome con un abrazo, está vivo. ¿Y tú también? La boda se celebró en septiembre. Discreta.
En la iglesia de San Valero. Con pocos invitados. Fui. No como padrino, sino como hijo. Óscar. A mi lado en el banco trasero. Su mano en la mía oculta. Mi padre. Del brazo de Carmen. Me miró al pasar, una sonrisa tentativa. Como el primer rayo tras tormenta. Después. En el ágape en la huerta. Brindamos con cava, por las familias que elegimos. Él no dijo más. Pero el gesto fue victoria quieta. Meses después. Instalados en nuestro piso de Blasco Ibáñez, luz natural para pintar. Balcón con vistas al Turia. La vida se asentó en rutina luminosa. Óscar curaba exposiciones en el Mubim. Yo daba clases y exponía. Valencia nos mecía con su ritmo eterno. Mi padre visitaba. Torpe al principio, traía paella casera. Preguntaba por ese amigo tuyo con voz neutra. Progreso lento. Como el Guadalaviar excavando su cauce. El Deam se asienta en una imagen cotidiana, una mañana de domingo. Óscar y yo en la Malvarrosa. Pies en la arena. El sol alzándose rojo sobre el horizonte. Mi teléfono vibra, un mensaje de mi padre. Foto de una mesa tallada, un regalo. Con iniciales entrelazadas, S y O. Para vuestra casa. Sonrío. El mar lamiendo huellas que el agua borrará. Pero el corazón guarda. ¿Es suficiente? No del todo. ¿Es real? Absolutamente. En Valencia. Donde el amor se nombra o se pierde en el viento. Yo elegí nombrarlo. ¿Y eso? Al final. Es la dignidad que nadie puede imponer.